So awuyahlala amahari nalo. Akaphuma. Wani sizodlula amahari eZimbabwe khona. Akaphuma asibhadele imali yethu. Namhlanje ngihambe ngamphanga sibili. Sabi kanti ngabodlalela Silibonani mama. So yini le khahla ligedi Sidinga abhuju khona. Siyakokoda mbe siyakhahle. adala kangangani abhuja kwenkona Abhuja. Bokuhlala lapho ugqoka isudu so. Engqoka isudu otshone ebhawa ngale. abahlala bongisanyasho kulala Uyena lo usizana kodwa ngisibiza abhuja ngathi. Ogqoka amasudu so lekhaya. Akaphume siyamdinga. Ngeke asisebenzise mahara thina singakasikhula athe simantendi mesibhadala ama rent izikolo ziyavula sifuna imaze school fees. Kaphuma sinike imali zethu. Ubona isidlela amahara. Ngeke asidlela mahara. ochiya ngabhadala utshwala Hayi utshwala bani? Asithengisa itshwala thina. Umdala Kaphuma. lo walala lathi. So la asafuna ukusibhadala. Wasilala lathi mawuthi kulala Kaphume yena azochasisa. Anti ukhona? Sanyasha kaphuma hayi ngitshela nini azochasisa. phela indoda yami lekuhamba lithi uhambe njani Ngithe mama indoda yakho yalala lathi ebhawa ngale ayisafuna ukusibhadala imali. Lokho sigijimisa eziyakhesha yakhesha mawuhlala lani uthi lani la siyithithanisa Sonke Khaya sifuna imali thina sesemsebenzini sifuna uhola. Izikolo ziyavula inyanga ipheli sifuna. sex workers lamawule mama yazi mina ngisho lokho Sasiku-interview. Aso interview lesizofuna imali yethu thina. likhuluma ngendoda yami phela la likhuluma ngendoda yomuntu athi uphendukele Phuma sifuna imali yethu. afuna ukuvuka idlozi nje cela uphendukele abhuja yini abhuja manje yini abhuja iziteri kubhora bora rakapera wanezuro naye uma wena sidlala ibhora thina Sidlala ibhora thina. kwani takapedza bhora rakapera wanezuro imali yethu ndlala ibhora mina sicela imali yethu Imali bangalala lathi mahara Imali school fees. Mayasha wabuya ungangichasiseli into engazwakaliyo waqala kwabuya unkazana la ezoclaim imali yakhe futhi abanye futhi nauze kubhora ingawuze kubhora yini samahule ungamphatheli abhuja ingawuze kubhora yini silala namahule sicela imali yethu mabulapi kwani nauze kubhora yikwini lokho bezoclaim imali la imali mana sakubona the other day ngale wabaleka uzenza ugevu sikulandile namhlala ungcono phambi ngomfazi wakho futhi imali yethu songcolisa wena sanyasashwa yini le mama nxa ingela mali umbhadalile vakatondifosa vakandifosa saka ini ndandisina mari yacho amuna kundifosa kezera Wafosa wena. Wafosa wena. Usithinta njalo. aiwa ngakutshele mngani ngikhathele anti kwenzakala kuqala ngakuxolela kwenzakala kuqala ngakuxolela yenzani likufunayo Sihamba layo lo. imali yethu Imali yethu namhla imali yethu